Rússlandi og þess vegna ætlum við að skjóta inn hérna einum auka þætti af, ja, við getum kallað svona miðnætti í Kænugarði við Rauðaborðið. Og til þess að átta okkur á hvað að gerast, við fengi hingað öryggis sérfræðing, Albert Jónsson. Það óvægt að kalla þig það, þú varst öryggis ráðgjafi forsætisráðherra fyrir 30 árum rúmlega. Öryggismálar ráðgjafi kannski öllu, meir en öryggis, í ýmsum málum, já. Og lengi vel og síðan sendi herra í Washington, Moskvu. Og hefur eftir og hætti störfum haldið út í vefsíðu og Facebook-hópi og fylgist grannt með þessu ástandi. Fengið góðar undirtektir, ég held að komið yfir 800 manns í Facebook-hópnum. Af því að við byrjum svona að tala um svona langan tíma og svona varðandi stríðið sem inn í miðri Evrópu. Eru þetta kannski svona stæðstu tíðindi sem að hafa verið inn í Evrópu þessi 30-40 ár? Já, alveg, það engin vaf á því, menn þetta er mestu tíðindin og mestu ófriðurinn frá síðari heimsstyrjöld, sko. Þetta er nú kannski ekki inn í miðri Evrópu, þetta er þarna á áhrifasvæðinu eins og þið sjá það í Kreml, inn á því kannski í miðju og þetta hefur verið svona, í stundu sagt, Úkraína er djásnið í krúnunni og á þessu áhrifasvæði sem er náttúrulega fyrir Sovjetlýðveldi. Mínus líklega Eystrasaltsríkin, það er svona álitamál hvort að Rússarnir hafa líta enn á þau sem hluta sín áhrifasvæði en þeir líta örugglega á Úkraínu og fleiri ríki sem sín og á sín áhrifasvæði, þar á meðal Georgía sem er rússneskur her og búin að vera í mörg ár. Ég var nú að vinna þar fyrir 2 árum og þú keyrir bara í hálftíma frá höfuðborginu og það eru rússneskar hersveitir. Og þetta er svo stórt mál að þetta mun breyta Evrópu. Þetta mun breyta svona hugmyndum öryggismál í Evrópu. Þetta er að breyta heiminum. Kannski ekki að breyta heiminum en það eru stóri hluti líka að gerast í heiminum sem eru stærri kannski en þetta. Kína og samkeppni Kína og Bandaríkjanna og við skulum ekki gleyma því að flest ríki í heiminum hafa ekki tekið afstöðu í þessu Úkraínustríði, sem þeirra mjög stór, eru algjörlega upp á girðingunni, sem eru með Rússum, ætla ekki að snúa baki við þeim, eins og til dæmis Kína, þó að sé svona áhaldu hversu miklu stuðningsmenn Kínverjar sé við þetta og ég held að svona haldi svona sínum möguleikum opnum hvað það varðar en þeir ætla ekki að snúa baki við Rússum þrátt fyrir þetta, það held sjálf örugt þeir það mikla sameiginlega hagsmuni þegar þeir horfa yfir heiminn og þegar þeir horfa til Bandaríkjanna, Rússar og Kínverjar. En þetta er auðvitað mikið mál, þessi ófriður og hryllileg harmsaga fyrir Úkraínu sem var nú ekki burðugt ríki fyrir að mörgu leyti, fátækt, líka unnið þar einmitt og séð það sjálfur, fátækt ríki, mikil spilling sem verið að enn að fást við og nú kemur þetta efnahagurinn auðvitað augljóslega í lamassessi. Ég ætla að fá þig til þess á eftir til þess að horfa á þetta svona úr lofti, en núna eru bara atburðirnir, það er bara frá korteri til korteri sem er að gerast. Hvað er þetta valdaránstilurinn? Já, hún er það, þetta er það alveg greinlega. Það er búið að hernema aðalstöðvar rússneska hersins í Rostov, þaðan sem Úkraínustríðinu er stjórnað á þeirra hálfu. Þeir hafa sagt að Vagnarliðið komið til borgarina Voronezh sem er svona miðja vegu milli Úkraínu og Moskvu og sé á leiðinni til Moskvu, það var álit breska landvarnaráðuneytisins í morgun. En fyrst og fremst sko blasir við að þetta er enn einn veikleikinn hjá rússneskum stjórnvöldum, enn einn afleiðingin af þessari hrakför sem þeir hafa, rússneski herinn hefur farið í Úkraínu. Við hefum eftir að sjá hvað gerist, en þetta er augljóslega nú þegar mikið áfall og áhlýtt snekkir fyrir Putin og stjórnina í Kreml. En þetta Vagnarlið, hvað er það stórt? Já, er þetta eins og talið gæti verið 50.000. 50.000 manns? Já, það er nú svona frekar nýlega sem þeir hafa verið taldir svo fjölmennir. En Wagner er bara hófst sem fyrirtæki og Prigozhin var nú ekki beinlínis tengdur við það fyrir bara í fyrra sem að viðurkenndi það, hann væri líklega forstjóri fyrirtækisins. En þeim hefur verið beitt fyrir rússneska stjórnvalda í allskins
bara voðaverkum í Sýrlandi, í Líbíu, víðar í Afríku og svo þetta í Úkraínu. Gegn gjaldi. Þannig að rússnesku stjórnvöld hafa fjármagnað þetta? Já. Og eflaust einhverju fleiri, sko. Það er aldrei flókið fyrirbæri í ríkisvaldið í Rússlandi. En síðan hafa þið verið að berjast í Úkraínu. Staðið sér betur en rússneski herinn, en þó ekki betur en svo að í 8-9 mánuði hafa þið verið að basla við að ná bænum Bakhmut, sem 70.000 manna bæri, eða var það, í Donbass, þannig að þeir eru nú ekkit burðugir sjálfur sérstaklega, sýnismanni, en eitthvað burðugir en rússneski herinn sem þetta hefur komið mjög illa út af þessu. En eru þetta málaliðar sem að ganga bara fyrir að fá peninga að borga það? Og komin í ágreining við þann sem að borgaði peningin, hver borgar þá? Já, ég bara þekki það ekki, ég er ekki svona vel að mér, sko, inn í myrkviðum rússneska ríkisvaldsins. Maður þarf eiginlega að skilja rómverska sögu, því að það gerir stundum að málaliðar snerust gegn keisarunum. Já, þetta eru málaliðar og fyrirverandi fangar og stór glæpamenn inn á milli skilsmanni og þeir auðvitað fást ekki út í þetta nema gegn góðu gjaldi og þetta er bara svona fyrirbæri og auðvitað eins og ég segi að svona fyrirbæri sé til inn í ríki er auðvitað enn eitt veikleikamerkið þegar þú fer að skoða það ríki. Það er ekki burðuð ríki sem býr við þetta. Nei. En fyrir hvað stendur þetta? Ég meina nú talar Prigozhin eins og svona hann er að gagnrýna stjórnvöld. Er hann að enduróma eitthvað sem er ríkjandi viðhorf í Rússlandi? Er hann að tala inn í eitthvað svona hópa sem að gætu staðið af valdaróni? Eða er þetta bara 50.000 manna her sem er að reyna að ná stæðsta landi í heimi? Já, þannig lítur það út að svo komnu mál. Ég hef nú verið að fylgjast með fréttum í morgun og þetta er alveg í gangi en ég hef ekki séð neitt um það að það sé komið lið út á göturnar, sko, í Moskvu eða annars það. Það er samt búið að gera ráðstafanir bæði í Moskvu og Pétursborg til að tryggja enn frekar öryggi. En sko Prigozhin hefur gagnrýnt frammistöðuna auðvitað í Úkraínu en það hefur hún ekki verið beisinn og telur auðvitað að það þurfi miklu meira afl í þetta, miklu meiri mannskap og meiri alvöru, að myndi hann væntanlega að segja, í málið. Meiri hörku gegn Úkraínu hvort sem, annar mál hvort þeir hafa bara möguleika á því, það þekki ég ekki, en síðan hefur hann beinlínis haldið því fram að landvarnarráðuneytið, herinn, þar sem hann er búin að vera í svona þrætu við herinn, marga mánuði, með valdatafl milli hans og hersins, að þeir hafi beinlínis logið að þjóðinni og forsetanum, nota bene, í febrúar í fyrra, þegar því var haldið fram að Úkraínu her væri að undirbúa sókn þarna í Donbass í austurhlutanum þar sem hefur verið stríð frá 2014 notabene og hann hefur líka haldið því fram að þetta sé sko ólígarkar sem sé að baki sem ætli svo að taka yfir Úkraínu og stela öllu sem hægt að stela og hafi bandamenn í því efni þannig að þetta eru svona ýmsir harmar sem hann telur sig hafa hefna og geti gert þetta allt miklu betur, væntanlega. Þannig skils manni þetta sé þetta snúðismálið í hnotskurn. En bara enn og aftur, þetta er auðvitað mikið áfall, álitssnekkir fyrir Pútín og Rússlandsstjórn og það sem gerist núna, alltaf þegar reyndu valdarán þá vaknar þessi spurning, hvar liggur tryggð lykilstofnana? Og lykilstofnanirnar í Rússlandi eru þetta starfslið Pútins, sem er 1000 manns. Það er öryggislögreglan, sem er enn fleira fólk. Þjóðvarliðið, sem telur 300.000, gæti reyndar allan andamæra og svo framvegis. Og svo þá Tjetjenarnir sem hafa verið aktífir á köflum í Úkraínustríðinu fyrir hönd rússneska stjórnvalda. Sem hafa boðað komu sína. Hvar lenda þessir aðilar? Það er spurningin. Og Pútín flutti ræðu í morgun á okkar tíma á hádegi held ég í Rússlandi sem segir auðvitað vissa sögu. Hann hefur ákveðnar áhyggjur greinilega og hann höfðaði til þessara aðila sem ég var að nefna að þeir standi sig og lendir réttu megin. Ég hugsa hann hafi líka verið að segja print út við Prigozhin og aðra, ég er ekki hans megin, ekki láta ykkur dreyma það, ég sé þeim megin í þessu.
En ég verði núna bara að sjá hvað setur í dag og á morgun, jáfnvel lengur ef að tekst ekki að ráða niðurlögum eða snúa þessa valdanámstilraun niður bara fljótlega. Já, og hann talar svona vegna þess að eins og þú segir að Prigozhin að sömu leyti að stilla málum upp svona eins og hafi verið slæmi ráðgjafar hjá Putin. Að þú getir stutt hann án þess að vera á móti Putin. Akkurat, og hafi beinlega sér logið að forsetanum í aðdraganda innrásarinnar. Þó svo að hann gagnrýni ástæður innrásarinnar, að þá hann ekki gagnrýnandi innrásarinnar í sjálfum sér. Hann vill eiginlega beita meiri hörku á vígvellinum og telur sig ef hann fengir á það, þá væri komin betri staða frá sjónarhóli Rússa. Og hann nýtur stuðnings kórsbloggara í Rússlandi sem eru sömu skoðunar að hafa gagnrýnt frammistöðu rússneska hersins, skiljanlega, mjög mikið og enda hún í samfelld rakför að heita má alveg frá bara upphafi mínus þarna aðeins en náða árangri í suðurhlutanum í fyrstu og reyndar halda því allir, við skulum ekki gleyma því þeir halda ennþá 15, 16, 17% á landinu sko og hanga á því róðinu það var varist gagnsókninni. Já, þeir hafa haft marga mánuði núna til þess að grafa sér niður eins og ég orða það og leggja jarðsprengjubelti og skriðdrekar gildur og annað þess að það. Þannig að afleiðingin af þessu, ef þetta verður ekki bara til svona algjörar veikingar Rússlands, þá líklegt að afleiðingin verði enn meiri áhersla á Úkraínu, að ná enn meiri árangur þar. Já, sko, rússneski herinn náttúrulega í miklum vanda með það mál. Fyrsta lagi hefur hann orðið fyrir geipilegu tjóni sem mun taka mörg ár að bæta. Menn þekkti sérfræðingar segja, minnst þú veist, 10 ár. En þá erum við bara að tala um að smíða skriðdreka og fallbyssur og gera við það sem er hálfa ónýtt eða hvað. Eftir standað gífurlega miklir og alvarlegir veikleikar sem þetta stríð hefur afhjúpað í rússneska hernum. Fyrst er náttúrulega gífurlega spilling. Hún er náttúrulega allt samfélagið í Rússlandi. Þar á meðal þetta herinn og hergagnaðinnaðinn og allt það dæmi. Og ég segi stundum sko, systir spillingarinnar heitir vanhæfni. Vanhæfni er líka útbreidd og greinilega mikill akkillesarhæll hersins. Yfirstjórn hersins er náttúrulega greinilega ekki góð, nýtur ekki mikils trausts hermannana, talið er. Þannig að þetta eru gífurlegi veikleikar sem að það að smíða aftur skriðdreka laga ekki. Þannig að þeir standa frammi fyrir miklum vanda við endurreisa herinn og snýr eins og ég segi ekki bara hergögnunum heldur bara öllum aðbúnaði stjórn hersins að vantanlega þá æfingum og þjálfun hersins. Sko, rússneski herinn ég var nú einn af því sem við tölum þegar skömmu fyrir innrásin og fyrir innrásin og það er náttúrulega eflaust eitthvað að vera í klúðri hjá þeim en bara tölulegir yfirburðir þeirra rússneska eru svo miklir að þetta getur bara farið það einn veg. Bandaríkjamenn sko, þeir hringja í Zelenski og bjóðast til að fljúga með hann út úr Kív sko, á sínum tíma þannig að það hefur engin trú á öðru en að rússarnir geri það sem þið ætla sér að gera sem hann að taka höfuborgina og síðan leggja undir sig hann á suðurhlutan á Odessu, hafnaborginni í suðvestri og gera Úkraína landlugtu ríki og svo framvegis. En það bara, þetta klúðrast algjörlega. Og margt sem sko koma óvart með eitt sem að maður bara segi sem við tölum var jú, auðvitað verður reynt að styðja það á vestan en ég minna þá verður bara gerða loftárásir á járnbrautarlestarnar frá Póllandi sem er á leiðinni í Úkraínu með vopnu eða hvað það er eða á hraðbrautirnar þar sem vöruflutningabílarnir eru. Þetta gerðist aldrei. Rússneski flugherinn hefur ekki gert eina einustu loftárás á aðflutningar úkraínska hersins frá Póllandi, ekki eina einustu. Annað líka sem að býst við. Má ég spyrja, hvað telja menn, hver er ástæðan fyrir því? Já, ég hef bara hort á bandarísk fyrirverandi hershöfðingja að spurða þessu á CNN og þeir bara getið þetta ekki greinilega. Það er alltaf augljós. Þeir myndu gera þetta, þeir eiga flugherr, akkur notaður en ekki, þeir bara geta ekki. Væntanlega er eitthvað mikið að þjálfuninni, æfingunum, hvað það er. Og annað líka sko að í nútíma hernaði alveg frá sko 4. áratugnum það var til svo kallar blitzkrík á þýsku sem Hitler og kompani sko nýttu sér í leifturstríðinu 1939, 40, 41 inn í Sovétríkin og það er samspil flughers og landhers, skriðdreka, fótgönguliðs, stutt og allt þetta. Rússland hafa aldrei gert þetta.
í þessu stríði og það bara, ég hef sagt það sko bara, her sem getur gerir þetta ekki, greinilega getur það ekki annars augljóslega væri farið í málið, hann bara ekki í nútíma her, það eitthvað stórkostlegt að hjá þessum her og þetta er allt eftir að laga en eftir sem áður að því gefnu að það verði ekki grundvallarbreyting á stjórn og stjórnarfarinu í Rússlandi að eftir sem áður verður Rússland þarna og eftir einhver ár þá mun það aftur geta ógnað Úkraínu, það geti aftur möguleika að hefja aftur sókn í Úkraínu eða ógnað öðrum nágrannaríkjum. Þannig að Rússland áfram þessi stóri faktor í evrópskum öryggismálum sem blasir við. Hinn stóri faktor náttúrulega Bandaríkin. En bara því þú nefnir hérna Blitzkrieg að það hefur nú verið bent á það að sko heraflinn sem að Rússar sendu þarna inn hafi bara verið 160.000, sem ég segi bara 120.000 og byrjaði saman við að þegar Þjóðverjar fóru inn í Rússland þá voru það 3,3 milljónir. Milljón inn í Pólland. Milljón inn í Pólland, þannig að raunverulega geti bara ekki verið að Rússar hafi ætlað sér þú veist, að ná Úkraínu því að þetta voru fáir menn til þess. Já, þeir náttúrulega valdhafarnir í Kreml, þeir fyrstu sem gerir einhver svona mistök sko, og halda að þeir geta eitthvað sem þeir komið ljósa í gátu ekki og áttu kannski að vita allan tíman en þeir gætu ekki, en svona sammunað það sko, Bandaríkjamenn fóru inn í Írak 2003 og allir vita að það ekki ræða það mál í sjálfu sér, en það er náttúrulega eitt sem þeir gerðu og tiltölulega auðveldlega, þeir unnu algjöran sigur, hernaðarlegan sigur gegn írakska hernum, síðan klúðruðu þeir algjörlega eftirmálan. Þannig að, og þeir fóru ekki með neina 1.000.000 manns inn í Írak, Bandaríkjamenn, ég man ekki töluna, langt þar fyrir neðan. Það var einhver 100. Þannig að bara nútíma hernaður, hann snýst ekki það að æða fram með 100.000 manna, sko. Þannig að það var bara svo mikið að í rússneska hernum. Það kom strax í ljós á fyrstu dögunum, fyrir þegar þið voru orðin stoppa á hraðbrautinni í áttina til Kív og greinilega ekki eldsneyti, það var allt í rugli hjá þeim. Þannig að það mikið verkefni framöndan að endurreisa rússneska heri. Þið sérfræðingar, þeir lendið alltaf í leiðilegu spurningum sem eru svona, hvað mun gerast næst sem ekki hægt að svara. Hvað stríði sjálf? Nú hefur menn verið að tala það að það geti þess vegna varað bara lengi ennum sinn. Já. Og þú, ég heyrti nú eiginlega tala frekar þeim megin. Þú ert ekki verið bjartsýnn á þetta klárist fljótt. Nei, mestu líkurnar á að þetta, svona segja, þetta næstu því kyrrstöða hernaði ennþá. Sko, mikið talað gagnsókn, sko, það engin eiginlega gagnsókn hafin hjá Úkraínumenn. Hún hefst ekki fyrr en þeir brjótast í gegn einhvers staðar og ná einhverju tangarhaldi hinum megin og geta haldið skriðþunganum áfram, við getum orðað þannig, mómentinu. Það sagt að þeir séu ekki búnir að setja í þetta mál nema þriðjunginn að því liðið sem þeir hafa, vonandi það svo fyrir þeirra hönd en að því sleftu að þetta gerist og það sem þeir geta mænst eftir að rússneski herin bara brotni undan svona sókn sko, vegna þess hvað mórallinn lélegur og aðbúnaðurinn slæmur og vantrúðun á yfirstjórninni mikið allt það sko, miklu veikleikar en að þessu sleftu þá... Það er erfitt að taka slikar ákvarðanir að taka svona, eiginlega, þetta næstu því, sko, síðasta herliðið þeirra og fórna því einhverja stóra ára svo kemur kannski ljósa var vannmat á því hvernig staðan væri og þú ert bara í hryllilegum málum. Já, það brast flótti í rússneska liðið í Kharkiv í norðausturhlutanum í fyrrahaust, sko, hlupið frá skriðdragonum og allir saman. Þannig að það er eitt möguleiki en ef að Úkraínunum tekst að brjótast í gegn. Það er eftir að gera. Og það er ekki nóg að brjótast í gegn, þú verður að halda því gangandi sko og geta haldið áfram og leið þú reynir að brjótast í gegn þá gerir hvað, þú ferð á bersvæði, þetta er mjög flatt þarna og þá ert það sjálfsögði mjög veikri stöðu eða sko ekki veikri stöðu en þú ert algjörlega berskjaldaður gegn stórskotalið andstæðingsins og rússar eiga sagt mikið af skotfærum fyrir stórskotalið. Þannig þetta er bara enn á eftir að koma í ljós hvers Úkraínu hér megnugur. Hann gæti snúið taflinu þannig að bara rússneski herin eins og sé leysist upp. En jafnvel þó að Úkraínu herin ná einhverjum árangri, þá samt 15-20% af landin í höndum rússneska hersins. Þetta og Krím svona alveg sérstakt mál, sko, Krímskaginn, sem hann kallaði. Þannig að þetta
gífurlega erfitt verkefni, hvernig sem á það litið, þannig að alla líkur núna nema eins og ég segja að næstu vikum kom eitthvað mikið í ljós getur úkraínska hersins og vangetur rússneska hersins. Alla líkur eru þá að þetta svona við orða kannski malli, þetta notar það orðum styrjaldi þannig einhverjum hálfgerðum kyrrstöðuhernaði í jafnvel einhverju ár. Það alveg hugsanlegt. Eins og staðan var kannski áður. Það var víglína inn í Úkraínu frá 2014. Og þá auðvitað kemur upp að Rússland er miklu stærra land, miklu fjölmennara, miklu stærra hagkerfi og þá kemur það upp, þannig að það er að færa rök fyrir því að það gert að Rússar vinni á tíma, en það er auðvitað á því hvernig Vesturlönd standa sig. Og ekki bara Vesturlandi, bara Bandaríkin. Það eina sem skiptir máli fyrir Úkraínu er hvað Bandaríkin ætla að gera. Það bara Bandaríkin fjármagna, ekki bara stríðið heldur þau fjármagna, bara skólakerfið og allt. 90% af vopnunum, mest af efnaðarstöðinni kemur frá Bandaríkjunum og einn pólitíska forysta er Bandaríkin. Þannig að það gerist ekki þannig án Bandaríkjana. Bandaríkin eru auðvitað lykilaðir og það kemur enginn í staðinn fyrir þau. Þannig að en Úkraínu verður náttúrulega enn háðari Bandaríkjunum og Vesturlöndum og það er með pólitík í Bandaríkjunum kostninga framöndan og það er aðilar í Bandaríkjunum þetta er nú bara óþarfi að vera að standa í þessu við skulum snúa okkur í Kínverjum og þetta er óþarfi að ísla peningum sem við getum notað heima hjá okkur og svo framvegis. Skipti þá ekki máli árangur á vígvellinum til þess að viðhalda stuðningi Vesturlanda þannig að ef það kannski kemur lítið út úr gagnsókninni í sumar að þá getur staðan orðið erfiðari fyrir Zelenský sem að ferðast heiminn að reyna að fá stuðning. Já. Og eins og ég segi, tími vinnur ekki endilega með Úkrænumönnum nema að stuðningurinn haldi áfram og aukist. En síðan er auðvitað einn möguleiki sem oft er nefndur. Hann er sá að það verði gerð vopnahlé. Rauninni eru átökin fryst. Við höfum svolítið í Kóreu til dæmis. Já, það er einmitt bent á Kóreu. Vopnahlé komst þar á 1953. En það verður náttúrulega ekki gert nema að því sé tróðið niður kokkið á Úkrænumönnum. Það er alveg augljóst. Vopnahlé þýðir það þá að þessi 15-20% af Úkraínu er ennþá í höndum Rússa, ekki satt. Og þar á meðal 4-5 héruð sem Rússar hafa lýst yfir séu sjálfstæð ríki alltaf því. Þannig að þetta er hugsanlegt. Búið að innlima. En ég held að til þess þá þurfa að koma þrýstingur í staðis að Úkraínumenn fái stuðning frá Vesturlöndum, þá komið þrýstingur úr þeirri átt og svo er annað hugsanlegt, það er að komið þrýstingur á Rússa frá þá Kínverjum. Þetta gæti leitt til svona vopnahlés, hugsanlega, en mér þykir enn sem komið eru mesta líkur á að þetta eins og ég orðaði áðan að þetta malli áfram sem svo hörmung sem þetta er fyrir úkraínsku þjóðina. Og þá erum við í stöðu þar sem að bara svo langt sem augað eigir verður ástandið þannig vegna þess að það er ekki Úkraínumenn segja að það verður ekki friður fyrir Rússar að fara út úr landinu. Rússar segja að það verður ekki friður nema að Úkraína verði hlutlaust land og að austurhlutin verði undir beinu áhrifasvæði Rússa og að Úkraínumenn gangi ekki í NATO. Úkraínumenn segja að við verður ekki friður nema við fáum tryggingu fyrir öryggi okkar og það eina leiðin til þess er að það gangi í NATO og Bandaríkin tryggja. Þetta, hvernig ætlar að koma þessu saman? Rússa meira en það sem þú vitnaðir í, þeir segja það verður engin friður nema við fáum að halda því að Úkraínu sem við höfum tekið. Já, ég segi að halda austurhlutum. Sá hvað það er kallað formlega, þetta er náttúrulega hernumið land. Hvernig ætlar að ná þessu saman? Það er engin snertiflöt. Engin sýnileg. Engin snertiflöt, þess vegna er engin samningar mögulegir. Það blasir við held ég. En það er möguleiki á að koma vopnahléi ef að, eins og ég segja, að stuðningsaðilarnir segja það þeir séu orðin leiðir á þessu, að hvernig það er orða. Þá ef við horfum út frá Vesturlöndum. Þá náttúrulega einn möguleiki sem er ræddur vestamegin er vopnahlé og síðan að vígvæða Úkraínu enn betur til þess að gera honum kleift að fæla, eins og að kalla, fæla Rússa frá því að gera aðra atlögu og jafnframt búa í haginn fyrir frekari sóknaraðgerðir Úkraínumann eftir kannski 1, 2, 3, 4, 5 ár. En aðalatriðið að tryggja öryggi Úkraínu með einhvers konar, það er bent á samskipti Bandaríkjanna og Ísraels sem er ákveðnar öryggistryggingar, einnig samskipti Suður-Kórea sem ég nefnt til sögu, það er reynda Bandaríkja her með
30-40.000 mann sem eru nú aldrei í Úkraínu en það eru svona ýmsir möguleikar sem eru nefndir. Ok, en þetta sem þú nefnir, nú hérna tengsl Bandaríkjamanna og Ísrael eru eiginlega bara inngróin inn í bandarísk stjórnmál. Úkraína, mann myndi svona hljótubröð ekki halda býtu, það svolítið langt áður Úkraína kemst inn á þann stað, sko. Já, og náttúrulega Úkraínu kóriðu stríðir náttúrulega á sínum tíma og kalda stríðið í uppsiglingu allar aðstæður allt aðrar en á við Úkraínu núna samskipti Úkraínu og Bandaríkjana en þetta eru svona möguleikar sem eru nefndir og að öryggistryggingin sem Úkraína fái ekki aðild að NATO fá hann ekki í bili allavega öryggistryggingin verði bara svo við munum sjá til þess að herinn ykkar verði nógu öflugur og við erum nógu vel þjálfaður til þess að rússarnir leggja ekki í ykkur aftur og svo reynum við að leysa máleiknar, reynum að ná samningum nú ef ekki þá í þann möguleika að reyna að íta þeim út úr landi ykkar þó seinna verði. Þetta eru svona möguleikar en allt þetta mjög spekulatíft að sjálfsögðu. En þetta það sem að fólk að hugsa vegna þess að sko línan hefur verið svolítið svo að Úkraína á leiðinni í NATO en síðan getur ekki farið í NATO vegna þess að það stríð inn í landinu, deilur landamæri og annað slíkt og núna nú stutt í fundin í Vilnius og það sem ég held að væri væntingar Úkraínumanna að kæmi eitthvað skref sem þetta benda á að vera í áttina. En svo svona síðustu vikur þá eiginlega eru Stoltenberg og fleiri eiginlega að tala það niður frekar sko. Já, og Bandaríkjaforseti mjög skýrum orðum fyrir þetta bara ekki í boði. Og þá hljóta menn að fara að leita hvað þá annað í boði og það það sem að þú ert að segja. Það sem ég að tala um, búa til svona Úkraínumenn hafa mjög slæma reynslu af ríkistryggingu, það var gefið samningu 94 þar sem þeir skiluðu kjarnorkuvopnunum sovjísku sem þeir erðu og Bandaríkin og rússar ábyrgðust öryggið sko, rússar svo sáum henni hvernig það fór þannig að og þetta er náttúrulega eitt af því sem að valdhafinn í Norður-Kóreu ungi maðurinn sem stjórnar hans tekur eftir sko, það er ekki gáfulegt að láta kjarnorkuvopnin að hendi en þetta eru þeir möguleikar sem eru held ég í stöðunni og líklegast í möguleikinni sá því miður fyrir úkraínsku þjóðina að stríðin haldi áfram. Já, en til þess að verða eitthvað svona öryggistrygginga bara að sé eiginlega til umræðu þá þarf að vera einhver svona vopnahlé. Það þarf að vera, það verður aldrei, það kemur aldrei fram meðan það bara... Nei, það þarf vopnahlé og ákveðin svona í stopptakka sko til að setja annað í gang. Ok, en hinum megin þá verið að reyna að vinna því að draga úr stuðningi Rússa eða fá ríki í suðrinu, getum við sagt. Því að þeir sem hafa stutt Vesturlönd eru náttúrulega bara usual suspect, það er bara Evrópa og Bandaríkin og Kanada og Ástralía og Nýja-Sjálland og Japan og Suður-Kórea og þar með næstu upptalið. BRICS-löndin eru að fara að funda núna. Og þau hafa ekki verið, þau eru ekki á sveif Vesturlandi í þessu, vilja ekki fordæma Rússa í þessu. Þeir eru vera líkur á því að Vesturlönd fái hinn heiminn til þess að? Ég á erfitt með að spá fyrir það, það er ekkert akkurat núna sem bendir til þess og ég meina, ég nýlega búin að lesa grein eftir þekktan stjórnmálaskýrenda indverskan sko, sem það bara út af heimsókn Móti sem að fór fram í vikunni til Washington, bara ekki láta ykkur ekki dreyma það að Indland verði bandamaður ykkar. Eitt af því sem Indverið í þessum máli er að þeir eru algjörlega háðir Rússum vopn. Indverski herinn er fyrst og fremst, hann er aðalega rússneskur í þeim skilningi. En síðan bara, menn bara að horfa til fleiri hluta og í kalda stríðinu var til svo það var ensku non-aligned hreyfing sko, voru ríki sem voru svona á milli. Já, það er gerðar tilraunir til þess að búa það til. Reyna að hafa einhverja stöðu fyrir það eitt að tilheyra hvorur í blokkinni. Og þriðji póllinn, getum við kallað. Já, þetta er eitt sem er í ganginu síðan náttúrulega sem ég held að nefnt að rétt á er að samkeppni Kína og Bandaríkjanna á síðan eftir að hafa gífurlega áhrif. Og það verður samkeppni þessi ríki. Og það verður allir spurðir á endan hvar stendur þú í samkeppni Bandaríkjanna og Kína ef hún fer í gang í þeim mæli sem búist við. Já, og þá hafa Kínverjar ákveðin svona hagað því að verða eða að ýta undir það að ríki í suðrinu fari ekki á sveif með Vesturlöndum. Þannig að það er svona átök heiminn þannig að
sem að þetta stríð hefur eiginlega magnað upp. Já, afstæða Kínverja er áhugaverð, sko. Þeir hafa ekki fordæmt innrásina, alls ekki. Og stutt Rússa, pólitískt, það í ýmsu leyti, en þeir hafa ekki látið á hafa vopn. Þannig að talið að Rússar fá ýmislegt svona í gegnum Kína, kínversk fyrirtæki. Þar á meðal örgjörfa í tölvubúnað eitthvað slíkt, sko. Og svo eru Kínverjar að kaupa af þeim olíu og gas, gerði það náttúrulega áður, en hafa aukið það. En Kínverjar annars vegar, sko, munu þeir ekki held ég snúa baki við Rússum, vegna þess að Rússar og Kínverjar eru eðlilegi bandamenn gegn Bandaríkjunum í þessari samkeppni sem ég svo kallaða. Meðan að segna þeir eiga bara ýmislegt skilt, sko, í stjórnarfari og gildismati og svo framvegis. En síðan þessa hagsmuni að hafa sameiginlega hagsmuni til að standa gegn sem þeir sjá ofurvaldi Bandaríkjana í alþjóðakerfinu. Þannig að síðan, sko, hafa Kínverjar líka væntanlega tekið eftir því að rússneski herinn hefur ekki farið inn að frægðarvöru í þessu stríði. Þeir munu ábyggilega fylgjast mjög vel með því hvernig Bandaríkjan standa sig í stuðningnum við Úkraínu. Munu velta fyrir sér í samhengi til dæmis við Tævan. Og síðan hafa Kínverjar ábyggilega tekið eftir því að það að þeir hafi ekki fordæmt innrásin í Úkraínu hefur valdið því að Evrópuríkin hafa svona aðeins færsitt frá þeim, sko, í átt til Bandaríkjana. Þessari samkeppni sem ég talaði áðan sem væri framundan, hvar liggur þín hollusta í samkeppninni, hvorum megin hryggjar, að þá hafa þeir svona mist af Evrópuríkjunum í áttina að Bandaríkjunum í kjölfarið á því að hafa ekki fordæmt innrásina í Úkraínu. Þannig að þetta er flókin staða fyrir Kínverja. Já, og líka fyrir Evrópu því að það er kannski ekki alveg hægt að sjá það að Evrópa geti, sko, einangra sig alveg frá Kína því að það er svo háð viðskiptir svo gríðarleg, sko. Já, Íslendingar gífurleg viðskipti orðið við Kína, reyndar megnið að hagsmunir Kínverja halda þeim gangandi aðalega, þeir eru 100 milljarðar í plús skildi sem er einhverju frétt í gær sem ég sá. En nei, þetta er... Við vorum með Geir Sigurðsson, prófessor í Háskólanum sem er svona Kínasérfræðingur, þó hann sé nú ættar úr heimspekinni frekar heldur en hard power öryggismálana, að þá var hann að tala sko breyttar áherslur kínverska kommunistaflokksins sem að áður fékk svona lögmæti hjá þjóðinni með því að veita velsæld, en það hefði snúist við svona fyrir með komu nýs forseta. Og þá væri sko lögmæti það að þau verið að reisa Kína við til fyrri áhrifa. Og það þýðir áhrif sko út fyrir landamærin og þetta þýðir eiginlega make China great again. Já, og tryggja það að Kína lendi aldrei í þessu niðurlægingartímabili. Aldrei eftir. Sem þeir gleyma aldrei. Já, þannig að þeir þurfa, með þessari hugmyndarfræði, þurfa að stækka áhrifasvæðið sitt. Í Rússlandi erum við með stjórnvöld sem eru make Russia great again. Það kom út úr niðurlægingartímabilinu. Hnignandi stórveldi og var það fyrir innrásina. Og aflið sem er bæði Pútín og svo gagnrýnin á Pútín, hvort sem eru hernaðarblokkararnir eða mennindir sem eru á leiðinni til Moskvu núna, vilja eiginlega gera Rússland great again. Og þannig að við erum kannski komin í heim sem að þessi hugmynda, það sem á að reisa við erum með hindúískan þjóðirni sinna í Indlandi, sem að vil make India great again, að við erum kannski komin inn í heim sem að bara horfir ekki friðsamlega, framtíðin er ekki friðsöm, sko. Nei, við búum í heiminindar sem fólk hefur það miklu betra en það hafði fyrir 20 árum, það munar miklu, sko, og styrjaldir eru miklu færri og ekki skæðar og það voru og allt það, sko. Þannig að mörguleiti hefur heiminu skánað mjög mikið, en vissulega eru átakalínur í veröldinu, ekki bara hernaðar sviða, öryggissviða, náttúrulega fjármálalega og tæknilega og loftslagsmálum og svo framvegis. Og svona eitthvað svona þjóðernisstefna er eiginlega megin stjórnmálastefna okkar tíma, sko. Kínverjar og Kína og Rússland eiga sér það sameiginlegt eins og ég nefndi að og bjóða það sem þeim finnst ofurvald Bandaríkjan er náttúrulega enn öflugasta ríki heims og sameinast það að reyna að minnka áhrif Bandaríkjana í alþjóðakerfinu en síðan náttúrulega bindur Kínverja og kínversk og rússnesk stjórnvöld saman, það er náttúrulega aðalatriðið fyrir þau að koma í veg fyrir pólitískan alternatív heima fyrir, sko. Það er náttúrulega stóra hagsmunamálið
Og ef þú síðan lítur sko á þróunina í Kína, þá er það greinilegt að kínverski kommunistaflokkurinn, hann álítur að ógnin gegn sér fari vaxandi, að hættan öllu heldur á að verði til valkostur fari vaxandi. Þeir eru að herða tökin mjög mikið heima fyrir. Þetta er meira að færast í áttina svona marx-leninisma en það var, skilurðu, það er svona, flokkurinn er að koma sér miklu meira fyrir í samfélaginu, í fyrirtækjónum og böngunum og svo eins og var í Sovétríkjunum, þegar marx-leninismi náði hámarki í stjórnkerfinu þar á bæ. Þannig að, og síðan þá sjáum við hvernig þeir hreyfa sig gegn, sko, Tævan. En Tævan er náttúrulega hryllileg og fleitn í holdi kínverska kommunistaflokksins, því þar blasir við alternatífin, hinn kosturinn, það er hægt að gera þetta, einhvern veginn allt öðruvísi, miklu betri lífskjör, miklu meiri frelsi og svo framvegis. Þeir höfðu Hong Kong í sömu stöðu, og þeir listu það. Þeir leistu það eins og allir vita, hvernig þeir leistu það. Þannig en Tævan er alltaf að mála. Ég meina að kommunistaflokkurinn misti ekki völd, sko, við það. Tævan er alltaf að mála þetta en Hong Kong. Ég hef bara sett þetta saminar á, sko. Í Rússlandi hafa menn farið í gegnum langa sögum. Alveg frá 18. öld að minnstakosti. Ég held að sumir sagnfræðingar gætu rakja aftar, sko, í söguna. Að það sem Rússlandi alltaf að reyna að vera á pari við keppinautana sem Vesturlönd. Og það gengur aldrei. Og eina afleiðingin er svo að þegar það gengur ekki, að það herða tökin heima fyrir, sko, og styrkja ríkisvaldið. Og þegar menn fara út í það, styrkja ríkisvaldið, þá lenda þeir í því sem að Rússar eru núna. Það verður til einhver einn, sko, sem að stendur upp úr. Og þetta fer að snúa sem persónleg völd. Og þannig hefur þetta þróast í Rússlandi. Og allan tíman sem Rússar hafði svo uppteknir af þessu að verða á pari við Vesturlönd, sem þeir hafa aldrei náð, og verða enn fjarri núna en þeir voru, að þá snúaði sér aldrei að því sem skiptir máli, sem er náttúrulega það sem er að heima hjá þeim, sem er náttúrulega feikilegi veikleikar, efnahagslegi veikleikar, sérstaklega kannski. Var einhæft atvinnulíf og þú veist, svona kassflóið eins og sagt er í lagi, en það er eiginlega það eina sem er í lagi. Það er engin ég bjó hann í 5 ár og það er engin nýsköpun, það er ekki neitt að gerast. Þetta er bara hráefni. Fullt af peningum, sko, á svona, misjafnlega mikið eftir því á hvaða tímabilið horfi. Þannig að og verið að ræna auðlindunum linnulaust. Og þetta er auðvitað svona frekar óstöðug fyrirbæri og auðvitað áhyggjuefni að þessi 2 stórveldi og þó einhverjum sérlega í Kína sé á svona vegferð, sko. Þess vegna að menn áhyggjur af því að verið látið til skara skríða gegn Tævan og Þetta er það líklegt? Já, ég er einn af þeim sem að tel að þessi samkeppni sé fyrst og fremst tæknileg, sko, og fjárhagsleg og það var talað það einmitt þegar að utanríkisráðherra Bandaríkjanna var í Kína nýlega og það hafði ekki sést bandarískur ráðamaður í Peking í marga mánuði að Kínverjarnir vildu frá fjármálaráðherrann, sko, í heimsókn og einhverja aðra ráðherra sem að sem skiptu máli fyrir, sko, Kína er náttúrulega með allskyns efnahagslega veikleika og ekkert allt honki-dori hjá þeim í efnahagsmálunum. Það er meiri hagvöxtur á Íslandi heldur en Kína, það er ekki, það er að fara til langt aftur til að finna það. Kannski ekki, en bara, þeir eru, kínverski sendiherrann var grein eftir hann í Mokkanum í vikuna, við erum að byggja nútímalegt sósíalískt samfélag, sko. Það er ekkert legið á því, en þetta er náttúrulega allt önnur vegferð en aðrir er á. Já. Þú nefndir hérna efnahagsstöðu að þá hafa náttúrulega verið efnahagsþingvanir gagnvart Rússum, en svona miðað við væntingarnar sem voru í upphafi, að þá hafa þær ekki gengið sem skildi. Nei, efnahagsþvinganir eru fyrir þá sem ekki vilja fara í stríð og það virka ekki. Það virka ekki. Nei. Auðvitað til lengri tíma litið munu það veikja Rússland og svo framvegis, en markmiðið að fá Rússa einhverja aðra skoðun gagnvart Úkraínu, að breyta hegðun sinni í því efni, það er ekki að nást. Og í rauninni er skaðinn fyrir rússneskan þjóðarbúskap ekki eins mikill og menn vonuðust eftir. Annað sem var talað svolítið í upphafinu var að nú er komin tími svona hard power, að það var þegar innrásin kom, að það var svona eins og væri svona kaflaskil í því, en eins og þú lýsir, sko, ástandinu á vígvellinu, þá var það ekki heldur svona strumhvörf sem að... Nei, alls ekki, það er afturhvarfi á vígvellinum til fyrir heimsstyrjaldar eins og flestir benda á, sko. Þetta er samskonar, þetta er skotgrafahernaður,
á Vesturvíkstöðunum sko. Þannig að það afturhvarf en einmitt sko, mér líkti nú bara að finna á Svía sko. Hver hefði trúað því, ekki löngu síðan að þeir væri á leiði færi inn í NATO Finnar komni langað og Svíar á leiðinni. En það vegna þess eins og Svíar og Finnar hafa sagt í skýrslum og ræðum ráðamannana að innrásin í Úkraínu sko, þeir byggu við miklu og voldugri andstæðing sem Sovétríkin voru. Sko, Sovétríkin voru með 4 milljónir manna undir vopnum. Rússlandi hafði aldrei farið yfir 1 milljón. Sko. Og hlutfallslega miklu sterkara efnahagslega heldur en Rússland í dag. Já. En hvað gerist í innrásin í Úkraínu í þeirra augum Finna og Svía? Það bara allt í einu eru Rússar greinilega tilbúinir til að taka einhverja áhættu sem ekki blasti við á þau. Kom í ljós einhver einbeittur brotavilji. Sko. Það það sem hræðir Finnana og Svíjana. Ekki það að Rússland sé hernaðarlega öflugra en Sovétríkin sem þeir byggu við í áratugi, skilur það. Kannski bara þveröfugt að risinn þegar hann veikur þá getur hann gripið til. Já, til dæmis það. Og þeir vitu auðvitað ef að kæmi til átaka milli NATO og Rússlands, líkurnar á því farið enda dvínandi, að þá mjög þetta líkurnar á því að Finnar og Svía drægist inn í þau átöku. Akkur séu dvínandi? Var það eitthvað stöður raunverulega? Já, bara geta Rússa til þess að Já, þú meinar að Rússar myndu ráðast á NATO-ríki? Já, hernaðar geta til þess akkurat núna er nú ekki beisinn sko. En það mun auðvitað breytast og Finnar og Svíar auðvitað horfa fram á veginn eins og aðrir reyna að gera en þetta er bara í þeirra eigin orðum, þetta er það sem breytti þeirra hugsun eftir innrásina í Úkraínu. Það er allt í einu meiri áhætta en þú taldir þið búa við áður. En það sem að getur þetta er möguleiki að Úkraínumenn sigri eitthvað á vígvöllunum en ekki svo miklar. Líkurnar eru að Rússland einangrist á alþjóðavísu sem eru heldur ekki miklar. Þannig að félagi Príkosín sem er á leiðinni til Moskvu er eiginlega sá sem að getur helst gert eitthvað straumhverfi í þessu stríði. Ég held nú ekki sko. Ég á að spáa og maður á kannski aldrei að gera það en ég held að dagurinn í dagmuni leiði ljós að Putin og lykilstofnanir saminist gegn þessu. Ég held líka mér er allan að ég kannski bara hef ekki þær upplýsingar en ég veit ekki hvar bakland Príkosíns er og Er það einhvern haldið fram að vera vinsæll með alþjóðumanna? Já, ég veit bara ekkert það sko. Hann er vinsæll með þessara bloggara sko, greinlega, þeir eru á sömu skoðun hann, þess að margir þeirra en almenningur held ég að standi nú áfram með Putin og ólígarkarnir held ég að standi áfram með Putin og ég er næstum vissum að öryggislögreglan mun gera það líka og þess að eins og ég segi, þess að lykilstofnanir en það var eftir að koma í ljós. Já. Kemur í ljós bara í dag. Já, sko, þróun svona valdaráns ísparum það, hvar liggur tryggð ríkisstofnana? Er hún hjá núverandi ríkisvaldi sem vilja gera allugu gegn eða er hún til að hlaupa eitthvað annað? Ég held hún muni vera hjá Putin og núverandi valdi. Og slík þróun, hún gerist mjög hratt, þannig að fólk hvatt eiginlega bara til að vera á Twitter og fylgjast með. Menn get ekki dunda við valdaránstilraunir mjög lengi, sko. Þannig að hvort gengur þetta hjá Príkosín frekar hratt eða ekki. Það held ég sé nú alveg augljóst. Við munum valdaránstilraun í Tyrklandi sem afgreiddist á 5 klukkutíma. Já, ok, það er eitt dæmi. Það var eitthvað svoleiðis. Herðu, Albert, takk fyrir að koma hérna og ég ætla nú að kjafta því að ég fékk því hingað á laugardegi vegna þess að ég held að væri svona rólegt yfir vígvellinu og við getum talað svona almennt stöðuna. En það var reiðilegt, þannig ég ætla að senda þetta út bara hér strax þegar samtalið er lokið. Það er alveg flott. Herðu, kærar þakkir. Og hlustendur góðir, þetta er svona aukaútsetting hjá okkur en ég hvet ykkur til þess að fylgjast með á samstöðinni, samstöðin.is og svo munum við halda áfram útsendingum hér á mánudaginn allavega klukkan 8 ef að verða einhverju þróun í Rússlandi sem er áhugaverð að þá skellum við á fleiri aukaþáttum. Takk kærlega í bili.